Bonjou tout moun, an ka èspéré zòt byen. Lontan an pa palé èvè zòt, paskè an ni onlo biten a fè adan vi an mwen. An ni on antrepriz, on biznis. An ka travay onlo, an ka travay 60 lè chak simenn. É an ka fè osi concours des chiens. An gagné dènyé wikenn-la Dole, an Frans. É osi, an ka pran kou, an ka aprann palé é maké alman, paskè an ni pwojé adan vi an mwen, é an ka aprann lalman, sa pa two ta. Sa difisil, mé sa pa two ta. An vlé félisité on jenn talan gitaris, Karim Verger. I sé nouvo gitaris a gwoup Kassav'-la. É an kontan lè an vwè jenn talan-la ka rivé a jwé avè on gran gwoup kon Kassav'. Apré, an vlé palé ba zòt, asi vidéo an mwen, an ka chanté Sové lanmou, part 3. Sèl mwayen la mwen twouvé pou nou pé sa rivé sové lanmou, oh, oh. Lè an chanté asi on pon a lak la, moun ka kritiké kè an chanté fo. An vlé èskizé sa, mé an pa ni la prétansyon dè, an pa on chantè, an jis fè plézi. Alò, an pa on chantè, mé an ka travay vwa an mwen lontan, an ni on coach vokal, mé an préféré fè feeling, kan lè an palé èvè zòt, an pé préparé tèks an mwen, mé lè an préparé tèks an mwen, an ka bégéyé, an pa natirèl. É mizik-sala, sé menm biten. An pa vlé alé studio-lasa, paskè sé jis pou plézi an mwen é plézi a zòt. Moun ki kritiké, ka zò fè? An ni parkou an mwen, adan vi an mwen, lo moun ki ka kontan vi an mwen paskè an sé on ègzanp dè entégrasyon Gwadloup, an ka réyisi lo biten. Lè an 25 an, an té on gran prézantatè dè chyen. Apré sa, an kay Gwadloup, an ka maké on chanson Twa Kitty, i ni pré dè 600 000 vues sur YouTube. An janmé fè mizik, an ka travayé vwa an mwen, mé yo kritiké, mé yo pa konnèt vi a moun. Sa fasil kritiké, kritik-la fasil, mé lar, sé pli difisil. É an ka èksprimé zòt kouman an fè vidéo-lasa. Chak maten, ou an ka pran kafé an mwen, é an ni on idé adan tèt an mwen, kon yè, an vlé rann omaj a Éric Brouta, an ni on kaméra, an pozé kaméra tousèl, é an ka chanté. É an pa trafiké vwa an mwen, sé natirèl. É an ka èskizé si an ka fè fos nòt. É an ka èskizé si an ka kasé zòrèy a moun. Autre chose, an vlé fè on big up a Teddy Riner, Gwadloupéyen, i sé 11e fwa champion du monde, sa bèl. Fo zòt sav kè mwen osi, an ka fè arts martiaux lè an jenn, lè an pli jenn. An té ceinture noire de taekwondo à 22 ans. É sa ka fè lontan, lontan. An té ansényé taekwondo a Bastè dé, twa lanné, é apré, an ka stopé paskè an enmé arts martiaux, mé an ni dòt pasyon. É an vlé di zòt pouki an pa vlé osi mèt onlo lajan adan, an pé fè vidéo, alé studio, alé ingénieur du son, trafiké vwa an mwen, vocodeur, hein, et cetera, et cetera. Mé lanné dènyé, lè an fè vidéo asi manman an mwen, sa ka kouté mwen onlo lajan. Sa ka kouté mwen 11 500 éwo. Èvè on réalizatris ki pa mèt non a'y, an pa konprann pouki. Pétèt i wont dè mwen, i pa patajé asi rézo ayen. É osi, an ka fè on fòmasion an mizik business, paskè an vlé aprann kòman mizik business la ka fonksioné, jis pou sav, pa pou gagné lajan ou pa, mé, é an fèt, an ka fè on fòmasion avè on moun arab, i ka pran mwen 13 000 éwo. Lanné dènyé, an ka dépansé pa lwen dè 30 000 éwo adan mizik-lasa, é sé pou sa kè sa ka mennen nil pa, é sa sé, an vlé kè zòt konprann poukwa an pa mèt plis lajan ladan, an ka fè natirèl, paskè sé pa dépansé, nou pa alé ayen, artis-la pa gagné lo lajan. Lajan an ni, sé lajan an ka travay lo, onlo. É vwala, sé pou èksprimé zòt pouki an pa fè artifisièl, avè, an pé fè super clip, an pé fè tousa, mé an ni kèlkè désèpsion é an vlé patajé avè zòt sa, é sé konsa lavi, é vwala. Sé pou di zòt kè kan an fè vidéo, sé natirèl. Kan an chant, lè an chanté, sé tou natirèl. É an ka èskizé si an ka fè fos nòt, an ka èskizé, ni on fanm, i ka fè mwen ri paskè i ka di, pouki Zouk Machine la pa pòté plent épré mwen, mé fo sav kè an ka fè on big up pou Christiane Obidol, padon, é i tèlman fiè dè big up an mwen, i ka patajé adan story a'y, é sé konsa. Moun kritiké, moun ka blablabla, mé sa ka pa fè vansé istwa an nou, sa pa ka fè vansé limanité. É an ka èskizé, mé an toujou la, paskè an sav kè sa ka fè plézi a lo moun, kè sa an fè. É sé pou moun-lasa kè an kontinié fè sa an vlé. É moun ki pa enmé, kontinié a pa enmé, sa pa ka chanjé vi an mwen. Vi an mwen bèl, an ni on bèl fanmi, an ni tout biten, an pa ka mandé ayen, an ni lasanté, an ni, an souri, souri a lavi, lavi souri a'w. Pa meskin, meskin, toujou kritiké sa kè moun fè. Gadé, kritik-la fasil. Vwala. An ti pwen lon, an ka ba zòt onlo fòs. É wi, an vlé di zòt kè simenn dènyè, ou, sé té anivèsè a labolision dè lèsklavaj. É an pa vlé fè two polémik, mé an vlé di zòt kè fòs a zòt, sé desten, sé tristès a ansèt a zòt. Mwen, an fiè Vietnam, an fiè moun Vietnam. Onlo moun ka mandé si an enmé kilti kréyòl paskè an pa ni, an ka chèché mwen. Non, an pa chèché mwen. An sav kè an sé on moun Vietnam. An fiè sa ansèt an mwen ka fè. É an ni la force et la chance de pouvoir aimer une autre culture. Voilà. É zansèt a zòt, sé té èsklav, é sa, sé fòs a zòt. Kon ansèt an mwen, sé té maléré ki soufè dè lagè Vietnam, gè Endochin, é sé fòs an mwen. É vou, èsklavaj, sé fòs a zòt. On dòt solèy. Adan dòt solèy.